ngwirandevu udakwiye kwirengagiza. Mvuze ngwiki ngwirandevu udakwiye kwirengagiza. Ndabizi umuntu wese aba yitayeho ubuzima bwiwe, aho usanga umuntu wese yokora icyo ari cyo cyose kubw'ubuzima bwiwe. Ariko rero sasa inyishu y'ubuzima bwawe ngwiyi ngaha iri disponible. Ati gute rero? Icagikorana ngarukamwaka cy'ubuzima bw'ubwiza icama citabwa n'isinzi ry'abantu cadushwayemwo Life of Glory Conference. Imana ibicishije mu mwungere Pastor Patrick Ngendakumana asanzwe arongoye ishengero ry'igisi kw'isi yose, yaguteguriye igikorane cy'ubuzima bw'ubwiza ushobora kuronkeramwo akaruhuko. Life of Glory Conference. Wewe urushe, wewe uremerewe, kaze wakira akaruhuko kabonekera muri Kristo Yesu. Reka ndagusezeranye kino kintu, ahantu niwahagera ubuzima bwawe buzohinduka ukundi. Ni ku magenekerezo ya 8, 9 na 10 z'ukwezi kw'indwi muri uyu mwaka nyene. Ikibanza ni ikihe rero? Ni kw'ishengero ry'igisi God's Glory Church riherereye mu Kigobe impande ya station Top 1 imbere y'isoko ya Kotebu. Ibikwerekeye birateguye, ndavuga amagara meza yo muri Kristo Yesu, itunga, iterambere n'ibindi byose bibonekera muri Kristo Yesu. Reka ndagusubiramo kandi iki kintu ntuzocicuza. Mvuze ngwiki iki kintu ntuzocicuza. Iyi ni Achieve Your Dream TV kuri mikro mwari kubena True Boy. Achieve your dreams.